Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Bapak dan Ibu, jamaah subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, pada engkaki maraja syukur lao ri sese rajanna Puang Allahu Ta'ala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, baik ia nikmat kesehatan, baik ia nikmat kesempatan, lebih-lebih nikmat iman, apalagi disertai dengan diberikan kesempatan kepada kita berjumpa dengan yang namanya bulan suci Ramadan. Bapak dan Ibu, malam pertama di bulan suci Ramadan, begitu pula subuh pertama pada hari ini di bulan suci Ramadan, saya yakin Ramadan di tahun yang lalu dengan Ramadan di tahun ini tidak menutup kemungkinan di antara jamaah ada perbedaan yang kita rasakan. Tiada lain adalah tidak menutup kemungkinan orang-orang yang pernah membersamai kita Ramadan di tahun 2002, ternyata di tahun 2023 di bulan Ramadan ini, nulle kapang de'na to sibawa. Tidak menutup kemungkinan ada di antara kita, orang tua kita, masih kita bersama-sama di bulan Ramadan di tahun yang lalu, ternyata iye tongnge de'ni kasi gaga. Bisa jadi saudara kita, bisa jadi tetangga, sahabat, keluarga kita. Ya. Ramadannya tahun lalu mungkin masih teringat di benak kita. Aga najama iyero, aga napigau iyero nangnge orang-orang yang bersama kita di bulan Ramadan. Ternyata di tahun ini de'ni gaga. Oleh karena itu, jamaah yang dirahmati oleh Allah, pada kesempatan ini, maka tiada lain, mari kita mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ramadan ini pada engkaki pakalebbi uleng Ramalang. Walaupun iyatu Ramalang uleng malebbi, tapi narekko iyero idi umma'na Nabi Muhammad de' tapakalebbi iyero uleng Ramalang, maka de' nairuntu alebbirenna uleng Ramalang. Ramadan dinamakan bulan magfirah, bulan ampunan. Tapi narekko iyero idi di uleng Ramalang, de' gaga pakkulletta, de' gaga kareso-karesota melo iruntu addampenna Puang Allah Ta'ala. Walaupun Ramadan dinamakan bulan magfirah, tentu mabela iruntu addampenna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang harus kita pada engkaki makkaresoi sukkuruki ri lalenna bulan suci Ramadan. Salawat dan salam kita kirimkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, ada dua hal yang ingin saya sampaikan. Yang pertama, ada salah satu di antara doa daripada malaikat Jibril ketika di ujung akhir bulan Sya'ban. Mudah-mudahan daripada doa malaikat Jibril ini, pada engkaki makkareso, pada engkaki berusaha, sehingga kita tidak termasuk daripada apa yang didoakan oleh malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? "Syaqiyun abdun adraka Ramadan, fansalakha minhu, falam yughfar lah." Kata malaikat Jibril, "Macilaka iyetu tauwe. Macilaka iyetu tauwe." Siapa orang yang celaka, kata malaikat Jibril? Orang yang diberikan kesempatan oleh Allah berjumpa dengan yang namanya bulan suci Ramadan, tapi tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasulullah, "Amin." Tatarimai Puang. Macilaka iyero tauwe. Manengka tau laiyalenni kesempatan siruntu riasengnge uleng Ramalang, tapi de'na runtui addampenna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal seyogyanya Ramadan hadir bagi kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sekian banyak kesalahan-kesalahan yang kita lakukan, dari sekian banyak dosa-dosa yang kita lakukan, de'na issai makkada siaga dosa da, siaga kesalahan pura rijama, pura ripigau. Tapi setidaknya Ramadan ini hadir memberikan sarana sarekkuammengngi weddingngi naddampengi atassalatta. Naweddingngi naddampengi Puang Allahu Ta'ala dosa-dosata dengan ibadah yang kita lakukan. Tapi ada orang diberikan kesempatan oleh Allah, siruntu Ramalang, bahkan bisa jadi Ramadan ini sehat watakkalena, bisa jadi masagena wettunna, magala watakkale, tapi Ramadan ini dianggap biasa-biasa saja. Nanggap biasa mi je Ramalang. Ipatu biasa idi, ya, atau sebahagian daripada saudara-saudara kita marennu ladde melo tama Ramalang. Bahkan Ramadan itu diawali dengan tangisan. Massu wae matae. Betapa rindunya, semangatnya diberikan kesempatan oleh Allah berjumpa Ramadan. Tapi engka tau nanggap biasa miro yasengnge Ramalang. Sehingga ibadahnya seperti biasa-biasa saja. Kalau Ramadan orang sibuk melakukan ibadah, sibuk lo masigi'e, sibuk mangaji, ya. Walaupun 11 bulan yang lalu, kesibukan yang dilakukan pada bulan ini de'na pada 11 bulan yang lalu, tapi dia manfaatkan Ramadan ini dengan kesibukan melakukan ibadah. Tapi engka tau santai-santai, nanggap biasa mi je Ramalang. Wenninna nanggap biasa mi, tengnga benninna nanggap biasa mi. Ya. Essona lebbi-lebbi pa narota-rota iyaro essona. Ketika kita melaksanakan yang namanya ibadah puasa, de'na puasa olena. Ya. Orang yang seperti inilah, kata malaikat Jibril, celaka karena diberikan kesempatan oleh Allah berjumpa dengan yang namanya bulan suci Ramadan, tapi tidak memanfaatkan Ramadan dengan beribadah. Jamaah dirahmati oleh Allah, bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya mengatakan, "Man qama Ramadana," siapa yang menghidupkan malam Ramadan, ya, menghidupkan wenninna Ramalang, mulai dari malam itu sampai subuhnya ada banyak ibadah, ada banyak kebaikan yang dia kerjakan. Nacecengi metto iyaro wenninna, hidupkan malam Ramadan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ternyata menghidupkan dengan amalan Ramadan, amalan kebaikan, amalan kebaikan inilah yang akan mengantarkan kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esso sui matu, ya, makkeda si Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Puasa yang kita lakukan di bulan suci Ramadan, kita hidupkan di siang harinya dengan berbagai macam ibadah, ternyata itu juga akan mengantarkan kepada kita umat Nabi Muhammad, insya Allah akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak dan Ibu jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yang kedua yang saya ingin sampaikan, di awal Ramadan ini, maka tiada lain Bapak dan Ibu, mari kita mengevaluasi diri kita dengan ibadah-ibadah yang akan kita lakukan, ibadah yang akan kita laksanakan di bulan suci Ramadan ini. Aga saba'na? Nasaba iyaro uleng Ramalang, saya yakin Ramadan ini adalah bukanlah bulan yang baru bagi kita. Ya. Ramadan ini bukan pengalaman pertama bagi kita. Makkeda, nappakku iya maddamalang. Tongemmo kira-kira Bapak Ibu? Tongemmoro. Saya yakin di antara Bapak dan Ibu di sini, nulle degaga pengalaman pertamanya Ramadan pada tahun ini. Melainkan di antara kita yang hadir, Ramadan ini adalah merupakan Ramadan yang sudah kesekian kalinya. Mattaung-taunni je maddamalang, mattaung-taunni. Bahkan orang-orang tua kita yang sudah berumur mungkin mengatakan makkeda, "Weh, mappulo taunna iya maddamalang." Ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini, mattaraweki, bukanlah tarwih yang pertama bagi kita. Tongemmo kira-kira Bapak Ibu? Mattaraweki wennie, bukan tarwih yang pertama bagi kita, melainkan tarwih yang sudah kesekian kalinya kita laksanakan. Eko matu mappuasaki, puasa yang kita laksanakan pada hari ini diawali, bukanlah puasa yang pertama. Makkeda nappatta mappuasa Ramalang, we de, malewe'ni mappuasa. Eko mangajiki, eko massidekkaki, ya, mappabukaki, bukanlah ibadah yang pertama, tapi ini adalah ibadah-ibadah yang sudah sekian lama kita punya pengalaman kita kerjakan. Oleh karena itu, melalui momentum awal-awal Ramadan ini, alangkah baiknya bagi kita tengngerang-ngerang gare ero ibadah-ibadata Ramalang labe'e pura rijama, pura ripigau. Sarekkoammengngi kekurangan-kekurangan yang pernah kita lakukan di Ramadan-Ramadan yang lalu, kesempatan ini kita akan perbaiki, bahkan bisa jadi pada engkaki tingkatkan ibadata Ramadan ini, sehingga Ramadan di tahun ini lebih makanjai, lebih makessingi dibandingkan dengan ibadah-ibadah di bulan Ramadan-Ramadan yang pernah kita lakukan. Bapak dan Ibu jamaah sekalian, termasuk tafaevaluasi gare'na. Bagaimana ero idi silessuretta ketika di bulan Ramadan? Ada salah satu di antara kelebihan dan kekurangan kita ketika masuk bulan Ramadan. Kelebihannya adalah narekko tamai uleng Ramalang, awal-awal Ramadan, alhamdulillah, syukurki mitai. Saudara-saudara kita mengawali Ramadan dengan modal semangat. Luar biasa semangatnya. Semangat ke masjid, mattarawih semangat. Ya. Ibadah-ibadah itu di awal Ramadan semangat. Alhamdulillah. Syukuruki semangat beribadah. Tapi sangat disayangkan, maneng ke iro semangat e, pengeloro matu, pengello essoe, pengello wennie, kayaknya nonno-nonno i semangatna. Mappakko garo Bapak Ibu? Ya? Semangat awal, tapi sinnanna matu pattengnga-tengngangngi, semanna nonno-nonno i semangat e. Bahkan bisa jadi lenynyai semangatna. Magapi nalisu iro sumange'e beribadah naseng wenni alleppereppi. Eko wenni allepperengngi men malleppe tauwe, nappai semangat. Ya. Awalnya semangat, pattengngangngi semangat. Ya, dena semangat, ternyata paccappurengmi matu, nappai semangat. Ya. Padahal iya sikanja-kanja'na di awal Ramadan semangat, masuk malam berikutnya, malam berikutnya, tambah semangat. Melo icappu Ramalang, tentu tambah semangat lagi kita. Nasaba meloni je cappu, meloni je selesai, tambah semangat. Sehingga di akhir Ramadan kita beridul fitri, ya, kembali mendapatkan yang namanya kesucian. Seharusnya begitu. Tapi kenyataannya de napakkuro. Semangatnya awal, di tengah tidak, terakhir baru. Nah, sehingga kondisi masjid itu, de'na seddimi masigi mappakkoro modelena. Ramai awal, di tengah tidak. Melo ni cappu, melo toni cappu jamaah. Mappakkogoro Bapak Ibu. Ya? Mudah-mudahan idi oke. De'to nappakkoro modelena semangatta. Ya. Di zaman Rasulullah, sahabat model berramadan, di awal semangat, ramai, melo i pattengnga, tambah ramai, melo cappu Ramadan, lebih ramai lagi. Di masa sahabat. Tapi ada kebalikan yang terjadi di kampung kita, itu si idi terbalik dengan kondisi pasar. Yaitu pasar narekko pammulangi Ramalang, makurang tu tau. Ya, mappakkogoro, Bu? Ko pammulangi Ramalang makurang tau. Ya. Masuk pertengahan, mammulani maroa. Paccappurangi matu pasae, sijja-jja-jja ni tauwe. Baka kalamanna engka tau mappuasa jokka pasae, sinanna lesui, de'na nappuasa. Ya. Kebalikan yang terjadi. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, makanya iyaro biasa anre gurutta mengibaratkan Ramadan, makkeda kalau Ramadan itu diibaratkan pabbala, ya, makanja tu narekko padaki Valentino Rossi. Magero Valentino Rossi, narekko 24 melingkar, magguliling, ya, lingkaran pertama selesai, kedua, ketiga, keempat, lettu cappu menjadi finalis, sehingga nakkai juarai pialai Valentino Rossi. Ya. Begitulah kita. Malam pertama semangaki, hadiriki. Malam kedua sampai malam paccappureng menjadiki finalis Ramadan. Seperti Valentino Rossi. Biasa juga ulama mengibaratkan bahwa Ramadan itu mappada tu narekko mattapiki, mattapi berre. Mattapi berre matokke, Bapak Ibu? Iyatu narekko mattapi berrekki, ya, ero pattapie ikemmoni werre'i, penre'ni werre'e. Tania mabberre'e menre. Ampekkae menre to, benni'na menre to, bisa jadi engka to tanana, bisa jadi engka to batu-batunna. Ya. Tapi iya kanja-kanjana mancaji berrekki. Ero berre'e legottani. Ya, itapi nirini anging, lantani. Ya. Tapi monro mai ro nangnge berre makanja'e. Ero nangnge ampekkae luttu'ni. Ero nangnge tanae leabbenni. Ero nangnge karikille, batu-batue leabbenni. Monroi berre. Sikanja-kanja'na mappakko motoro idi ko ramalangngi. Apa masalah kita dalam ramalang? Matekkoki, namo matekkoki tetap matoki beribadah. Ya. Bosi. Namo bosi. Namo bosi. Weh, malemma-lemma je pisi e. Namo malemma pisi e. De na to jokka masigi e. Aja na to jokka masigi e. Okko bola e. Karena bisa dikerja di rumah juga. Engka yero silessuretta, nappai matu bosi-bosi. Hah? Ai, lanynya'ni. Apalagi narekko maraja memang ni bosi e. Apalagi narekko engka toni semma-semma bolo e. Hah? Ai, megani alasanna, de ulle, de naulle. Gangkanna Ramadan terlewatkan begitu saja. Inilah yang harus kita evaluasi di bulan suci Ramadan. Termasuk jamaah sekalian, taraweta. Yaitu narekko mattaraweki Bapak dan Ibu, tarwih bukanlah yang pertama bagi kita. Engkana pengalamatta mattarawe. Tapi usahakan Ramadan ini tapakessingiwi yero taraweta. Bapak dan Ibu, yaitu sempajang sunat tarawewe hanya dikenal di bulan Ramadan. 11 ulenna, de'na weddingngi massempajang sunna tarawe. Bahkan bukan hanya di bulan masalah Ramadannya, iya tomi itu sempajang sunna tarawewe, iyami rijamai narekko wenni, wenni Ramalang, eko essoi, de' nacocok naweddingngi ipigau massempajang sunna tarawe narekko essoi. Terbatas wettunna iyatu yasengnge tarawe. Iyami ko ramalangngi, iyatopi ko wenni. Salat-salat sunnah yang lain bisa dikerjakan malam, ko de'na pole ipigau ko wenni, bisa dilaksanakan di siang harinya. Tarawe de', terbatas wettunna. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu, Ramadan di tahun ini tapakanjaki lalo iyero narekko mattaraweki. Berbicara tentang masalah tarwih, yaitu tarawih, Bapak dan Ibu, ada di antara masyarakat kita, jamaah kita melaksanakan tarwih, yaitu 20 rakaat. Ada juga di antara saudara-saudara kita melaksanakan tarwih, yaitu delapan rakaat. Makko matogokke, Bapak Ibu. Ya, 20 rakanna, engka to malai arua rakanna. Engkami kekurangatta iyero idi sebagai umma selleng, narekko bedai pemahamatta. Ya. Kekurangan ini, narekko bedai pemahamatta, pemahamannami kadang naseng tongeng. Nappani napassala to de'e nappada anu najamae. Ini sudah sering terjadi yang seperti ini, ya. Masalah, kenapa masalah talking, masalah mengirimkan kepada orang yang mati, ya. Ya. Padahal ero jama-jamangnge najama to panrita, najama ulama, tapi engka tau karena tidak sesuai dengan yang pernah didapatkan oleh gurunya, anunnami naseng tongeng, salah itu mujamae, salah itu mupigau'e. Termasuk salat tarwih ini. Ya, makanya engka caritana pattarawe aruwae siba 20, tellui siba maddambangi, mabbicara. Orang yang melaksanakan tarwih delapan, makkeda, "Oi, siaga tarawemi ko?" Nasa, "20." "20 tarawemu?" "Oh, salah, neraka maruntu." Nasaba lebbi tarawemu. Ya. Tarawe arua, neraka maruntu. Wah, ero pattarawe 20 e, karena itu yang dia dapatkan dari gurunya, dia yakin bahwa Nabi tarwihnya 20. Wah, neraka lo runtu. Ah, iko neraka maruntu iko nasaba aruami tarwimu. Mega ladde mudiskon. Makkedaro orang yang ketiga, wah, nala deceng ya de olo wattarawe. Aruae neraka naruntu, 20 e neraka to naruntu. Nala deceng ini de to mattarawe. Manassa tu neraka pale pada maruntu e. Padahal tentu lebbi-lebbi paha kesalahanna narekko iyero tauwe de siseng gaga tarawena. Ini Bapak dan Ibu sekalian. Oleh karena itu, pada kesempatan ini saya tidak menyarankan dan menyalahkan bagi orang yang melaksanakan salat tarwih delapan, artinya kita saling menghargai. Tapi perlu mi pada ripaham makkada, niga sitinaja, niga sipato, wedding mala arua rakanna, niga to sipato, wedding sitinaja malai 20 rakanna. Ah, Bapak dan Ibu, pada taparessani aleta matu. Ya, ajanna ya, manuki makkada, idi 20, idi arua, taparessani matu aleta, makkada, sitinaja garo kira-kira iya, wala arua rakanna. Sitinaja ga kira-kira ro iya, wala 20 rakanna. Nah, Bapak dan Ibu, gambarannya seperti ini. Di dalam kehidupan bermasyarakat, itu terjadi perbedaan. Termasuk dalam hal ini, eko itanai iyero nangnge, guru-gurutta, anre gurutta, ya, karena ini terjadi perbedaan, makkada wedding ga mabbarasanji tauwe? Aga jawabanna gurutta? Naseng, wedding. Nasaba sedangkan surah kabara, lagi nabaca tau, apalagi barasanji. Abbarasanji ka. Kata ulama. Eko anu gurutta, makkada wedding ga le kiringeng passidekka, mateni jerro. Ya. Wedding ga le kiringeng, dibacakan surah Al-Fatihah, yassidekkang. Kata ulama, wedding. Wedding. Tanaka je anakna, wedding pigau'i. Niatkan dalam hati, laksanakan. Boleh. Mammolu, wedding. Mammeraje, wedding. Mabbaca doang, wedding. Jamani. Itanai, eko tarawe, Pak, engka to je mattarawe arua, engka to 20. Sianraka tosi pale tarawe. Kata ulama yang membolehkan barasanji, yang membolehkan talking, yang membolehkan yasinan adalah 20 tu rakanna napigau Nabitta. Nah, di sisi lain ada ulama. Ketika ditanya bahwa weddiga to mabbarasanji, sengaja mabbarasanji. Degaga wettunna Nabitta itu. Weddiga italkingi tauwe narekko mate, aja na mutalkingi, pakanjakini lemme'na nappa musalai, de na wedding. Mabbaca doa, de na wedding. Ya. Mammiraje, de. Mammaulu, de. Itaneni, sianraka tosi pale taraweh, apa engka to malai 20, engka to arua. Apa jawabanna? Iyatu taraweh napigau Nabitta arua rakanna. Bapak dan Ibu, taparessani aleta. Makkeda iyaro iya pabbarasanji ka ga? Iyaro iya pattampunga ga? Iyaro iya utalkingi ga anukku narekko matei? Iyaro iya pabbaca doanga ga? Narekko rijamai iyaro, maka sesuai dengan fatwa ulama-ulama yang membolehkan itu, maka tarwihnya adalah 20. Kita lihat, taparessani garenna gurutta pole Sengkang, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah, gurutta Sa'ada. Bahkan engkero biasa gurutta yang namanya almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang, iyaro gurutta narekko engka biasa permintaan mala imam tarwih natanai panitia, maka sianrakang ko tu anu munasa arua, ko arua de natarima permintaanna. Tapi kalau panitia itu selalu ngotot ingin mengambil imam tarwih itu, makkeda napudanni anak-anak, makkeda, "Eko loko matu mappattarawih korona, alamoi arua, tapi narekko lisuko ri bolae, tambai 20." Kita lihat bagaimana gurutta, pendiri Pondok Pesantren Al Urwatul Wutsqa, alena almarhum gurutta Muin Yusuf. Bagaimana tarwihnya itu yang membolehkan barasanji, yang membolehkan talqin? 20. Kita lihat bagaimana alena gurutta, pendiri Pondok Pesantren DDI Mangkoso, Kaballangan, gurutta Kiai Haji Mudale. Ya, yang membolehkan tadi makkeda barasanji, mauli apa? 20. Gurutta yang di Soppeng, Daud Ismail, ya. Gurutta almarhum Sanusi Baco, ya. Yang semuanya membolehkan yang tidak dikerjakan sebagian orang, maka tarwih yang dianjurkan, yang dilaksanakan oleh Nabi adalah 20 rakaat. Jamaah sekalian, mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan di Ramadan ini kita senantiasa mengevaluasi diri kita. Ibadah-ibadah Ramadan yang sudah kita lama lakukan, mudah-mudahan Ramadan ini lebih baik dan lebih kita tingkatkan, sehingga Ramadan mengantarkan kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad mendapatkan keberkahan Ramadan. Nasaba itu Ramadan uleng mabbarakka, mendapatkan kemuliaan Ramadan, sehingga kita menjadi orang yang mulia. Nasaba eko tanai dipakalebbi Ramalang, namo uleng Ramadan uleng malebbi, maka alebbirenna uleng Ramalang kita tidak akan mendapatkan. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan, mamuarei engka manfaatna lao ri pada idi maneng. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.